Öksürüğünüz mü var? İşte kurtulmanın 5 kolay yolu. Birincisi bol bol su için. Su, bitki çayı, hatta tavuk suyu bile boğazınızı yumuşatır. İkincisi, bal sizin en iyi arkadaşınız. Bir kaşık bal, o gıcıklanmayı rahatlatabilir. Üçüncüsü, buhar inhalasyonunu deneyin. Sıcak duşlar veya bir kase sıcak su, ciğerleriniz için harikalar yaratabilir. Dördüncüsü, bir nemlendirici ile havayı nemli tutun. Kuru hava öksürüğünüzü kötüleştirebilir. Son olarak, dinlenmeyi unutmayın. İyi dinlendiğinizde, vücudunuz daha hızlı iyileşir. Yani bir dahaki sefere öksürükle mücadele ettiğinizde, bu kolay ipuçlarını hatırlayın. Geçmiş olsun.